Hello jirpo atum, kadokave arat aphan pusitame dei, kardom lo dei ho. Lasi pini abang ke dei nanglitum aphan eson sonni alam hedi nangchethanji kangtung do, lasi dei labangso aphu abang hedi varphit martik lo. Alam abang ke dei lam ningje no. Mane ke dei kangko hedi ingho pathe chenang kok hedi. Jongsi pathethe pulote hedi yo, sap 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 hedi nai chingko dun hedi. Api abang ke dei AI lo labang hedi. Yo pi mai li keklem he. Pule chite warta pule angdunpo, pule uta nang udunpo yo. Ingho le ingko ta ingkopo, emek le pasirep ta pasireppo, emek le pabi ta, pabilo ta pabipo, pupo ta lo. Pima ke keklem hedi, nangklem dun detpo, eso le paklang ta eso nangklang dunpo yo. Yo, thelong dunpo. Lasi dei non abang hedi son sonni nangthanpo dei ho. Tum aphrangsi abang hedi West Karbi Funny along video kaselam variety abang tha dei, ne helo lasi kadokave arat aphan pusitame dei, puthot kardom lo dei ho. Lasi dei ne channel along koipusi ingsamri ma apot hedi kangsamri athe ta dolo ladak hedi, kedamtang arni pen 2024 aningkan pen lo, mane laso channel henodak. Henodak mane henodak amat la video selam upload nodak, pi selam nodak pu abang kali he, selam selam mesi ta hedi video kaselam pen ta ali chelong ning mati ho. Ali jongsi ave pute monit atum klem itum tim mati dei, lasi anu kaprek atum nangmatha dun mane Karbi atum a YouTube channel ke malomso chon hek aphan chot hedi, chon hek ason mandetlo seta henodak man he. Henodak athe abang ke lapulo alam abang ke ne channel along abang ke nangtum seme chini rinti lo mane dei, comedy video si selam lam lason mati dei, pine politics ho lahai ason apot endunpo, lasonsi pine la video selam lam mati dei, la kopima trending dei laso atengsi dei, ne video selam dun mati dei trending, la trending along dun lote view ta dopo, asapso asap ta longpo, sikai sini seme lason mati dei. Amatsi lapu upload bom, upload bomlo ningkan hini lo bon keklem dei, ningkan hini susi chat lo. Alam abang 2 years lo bon hadak video kedotang he. Amatsi pun, ahut pen ahut la Bollywood along bot ta enpon pachom pacham lapuson yo apre, apen ahut selam sile lote ha aban pot tame chen det pon e upload chok hiti mati dei, ma lapu laben, lapu laben lo, a channel abang ke arnisi abang ke na henodak lo. Henodak lo, apre ke halaso ahut pine lason nangpili he, non abang ke advance notification abang ele ti mati dei, la 7 days erui angbong nangpipi mati dei. Nang channel ke pan arni te henopo pu nangpipi mati dei. Amatsi halaso arni pen abang ke dei, adet abang paralo. Adet abang paralo, amatsi dei ne abang, oh. Adet abang paralo nini lo, amat hedi, nini lo, adet paralo. Oh, thangthelo. Lapen ke aro notification ta maselo, your YouTube channel remonetization pu dei, notification ta vangchelo. Vang-et pen amat ne abang ke dei amat angton video delete laplo, kadelete pen ajo ma henophit. Yo lason jo. Alam an, lapen henophit lo, apre ke nini thom pen hedi ne review pilo, lata nangtur chorlo, nang video delete pon pu nangtur chonglo mati dei. Lapen ma 60 days ne 30 days mi ho dei la aro option nangpichelo, lapen pichelo nang o pil video kaselam lason kali pu lata nangtur chorlo mati dei. Lapen det pen abang ke nongve abang ke dei pathai selo nongve abang ta, lasi nong jongsi me detlo apot hedi, setame kangkli dampo chinilo bo. Lasi dei nongve abang ke keme detji aphansi dei arnam alam aphan tame dei ahirjume changselo, alam abang nithom chohong ni. Nithom tame nini tame hedi labang ke a-result abang longlo, jongsi me det, me det pusitame dei a-result abang long daprang labang ke. Ketok ke 30 days mati dei seta a-result abang ke erui ta nangne labang ke. Lasi dei jongsi me detlo pote labang ke tangka ta chelongphit thakthak pu alam 500 ne 600 ne avelo kepleng ple laso adim along he. Chelongphit thakthak pu jongsi me detlo pote, jongsi me detlo pote lake kachong chuning iphu phi thek ale chulok kum ta meme lo bon anpare. Lasi dei pini abang ke la-an avelo, kadokave arat aphan seme dei kethan kapachini abang ke.